cara niet lam seumayang. Nyoe meusti tapeugah mazhab, peuet boh mazhab tapeugah. Dalam mazhab seulaén Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Maliki, Hambali, nyan lhèe droe ureueng nyan. Jeuet niet i luwa seumayang. Nyoe bèk cok-cok tapi tanyoe nyan. Nyan, jeuet niet i luwa seumayang. Meusti tanyoe idéh, barô tadong teungoh kamat, takasa ju lam até keuneuk seumayang. Ka jeuet nyan. Tapi bèk nyan kon ata geutanyoe. Ata ureueng nyan. Pakon, meunyoe meunan cara taseumayang, laén-laén payah lagèe ureueng nyan. Meunyoe dalam khusus mazhab geutanyoe, teutap niat menyertai deungon takbir. Lam takbir, lam lingkup Allahu Akbar, barangkapat jeuet taniet. Miseue watèe tabaca Allah, gohlom teuniet, barô bak lafai Akbar barô teuniet, jeuet. Atawa watèe taucab Allah, sinan ka abéh niet, bar gohlom takheun, jeuet. Nyang peunteng tajaga mantong, abéh Akbar ka lheueh taniet. Bèk Akbar ka abéh, niet mantong tanyoe, nyan jeuet meunan. Nyoe cara niet. Cara niet dalam mazhab Syafi'i. Cara niet dalam mazhab Syafi'i, nyang geukheun niet, yaitu kasad sesuatu menyertai dengan melakukannya. Maka dalam Allahu Akbar, dalam Allahu Akbar nyan, jeuet beumeusigoe ngon Allah, jeuet Allah ka takheun, niet gohlom idrop lé até, jeuet. Jeuet watèe takheun Allah laju, ka ikheun niet, ka idrop niet lé até. Watèe Akbar teuh ka kosong, hana lé niet, hana peue-peue. Nyang pokok jih mulai Allah ngon Akbar, lam ceulah nyan beuna niet. Allahu Akbar ka abéh, niet gohlom abéh, nyan han sah. Niet ka abéh, Allahu Akbar gohlom takheun, nyan han sah. Nyoe berbicara geutanyoe Syafi'i. Berbicara lhèe droe imum, jeuet taniet idéh rumoh. Seulaén Imum Syafi'i, jeuet niet i luwa seumeujid. Jeuet tapeubuet tanyoe meunan, han jeuet. Peue jeuet han jeuet? Meunyoe tapeubuet meunan, seumayang-seumayang payah lagèe ureueng nyan. Hana teutu'oh tanyoe kiban cara seumayang mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi. Meunoe lagèe sering berkembang bak syara-syara geutanyoe niet i rumoh. Jeuet niet i rumoh, tadong dalam mazhab lhèe droe ureueng nyan lam kitab geutuléh jeuet. Jeuet tapeubuet, han jeuet, kareuna tanyoe hana teutu'oh cara seumayang ureueng nyan. Jadi meunyoe lagèe nyan han sah seumayang ujong. Nyoe meunoe contoh. Nyoe contoh lôn peugah. Ureueng boh fitrah watèe buleuen puasa geuboh ngon péng. Han sah. Pakon han sah? Dalam mazhab Syafi'i han jeuet boh kimat, musti boh barang bahan pokok. Dalam mazhab laén jeuet boh kimat, tapi yum jih kon yum breueh, yum kurma dua arè. Tanyoe taboh yum breueh siarè siteungoh, maka han sah. Nyan talfik mazhab geukheun. Nyan geukheun talfik mazhab. Meunan cit taniet bunoe tacok Imum Malik, di taseumayang ka rukon-rukon Imum Syafi'i, han sah. Nyan meunan, nyan han jeuet peubuet lagèe nyan. Meunyoe taneuk peubuet lagèe nyan, meusti taneuk niet idéh rumoh watèe tadeungoe azan, ikheun lam até lôn nak seumayang suboh. Jeuet meunan, meurunoe cara seumayang lagèe mazhab ureueng nyan.